Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala haula wala quwata illa billah wa man ittaba huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan majelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kedatangan kita kali ini pula termasuk digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang mensyukuri nikmat Allah, terutama nikmat sehat dan juga nikmat waktu luang. Karena di saat-saat yang seperti ini ya, masih dalam masa pandemi ini banyak orang yang sakit dan memang banyak orang katisen cara Jawa ini. Jadi kita tetap harus waspada, tetap harus hati-hati, kita jaga secara syariat, kita jaga dengan usaha, dengan kebersihan, dengan pakai masker masuk juga, dan juga dengan jaga jarak. Itu adalah usaha secara syariat, karena usaha secara syariat inilah nanti ketika kita berpakai masker dan jaga jarak itu tidak hanya karena takut saja. Takut boleh tapi jangan sampai ketakutan. Ketakutan itu yang tidak boleh. Jadi takut boleh, hanya takut saja hal-hal yang wajar, yang namanya manusia ada suatu musibah, ada suatu bencana berupa pandemi, itu takut itu hal yang biasa sebenarnya. Tapi sekedar takut saja, jangan sampai ketakutan. Nah, ketika ketakutan itu karena nanti malah akan menurunkan imunitas tubuh. Jadi sehingga ketika kita ketakutan nanti malah kita sendiri tidak karena corona, sakit karena ketakutan kita sendiri. Jadi kita tetap percaya dengan takdir Allah bahwa memang semua itu atas kehendak Allah Subhanahu wa taala, sedangkan usaha kita pakai secara dohir, yakni pakai masker, jaga jarak dan lainnya itu hanyalah secara syariat, karena diperintahkan Allah. Kesehatan itu amanah dari Allah yang harus kita jaga, yang harus kita jaga. Dan seandainya setelah kita jaga ternyata kita kena juga, kita sakit juga, itulah takdir Allah dan kita sudah dikasih pahala oleh Allah, dikasih pahala menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala. Jadi gak usah ragu. Misalnya pakai masker gak usah ragu. Misalnya nggak pakai karena ada suatu keperluan juga nggak masalah. Yang penting tetap usaha secara lahiriah ada dan secara batin, yakni berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita yakini. Dan seandainya ternyata di Indonesia misalkan atau di daerah kita banyak orang yang meninggal, banyak orang yang meninggal, ya memang itu memang sudah ketetapan Allah, di Lauh Mahfudz sana sudah tertulis memang banyak orang yang meninggal, cuma sebabnya saja yang berbeda. Bisa jadi sebabnya lewat corona, bisa jadi lewat kecelakaan massal, bisa jadi lewat gempa bumi, bisa jadi lewat longsor, bisa jadi lewat peperangan. Yang penting memang pada detik-detik ini mungkin kalau memang benar-benar banyak yang meninggal, itu memang Allah sudah mentakdirkan di sana ditulis akan meninggal. Cuma sebabnya saja yang berbeda-beda dan kita menghindari sesuatu yang sudah ada nyata bahwa itu ada virus, itu saja. Nah, itu hanya untuk tadi mendapatkan pahala lewat usaha secara syariat. Ingat pertama tadi yaitu yang penting jangan ketakutan, itu yang paling penting. Kemarin kita membahas bab tentang nusroh. Nah, nusroh ini pembahasannya belum selesai, belum detail di dalam kitab ini, tapi masih ada keterangan yang lainnya. Jadi nusroh itu terutama yang kemarin nggak hadir itu perlu diulas dari yang pertama, nggak masalah, nanti sampai selesai, sampai kesimpulan engkang kula gadah ilmune.
Jadi babu maja fin nusrati nggih. Bab tentang penjelasan tentang nusroh nggih. Babu ma utawi bab mertelake perkara jakang teka apa ma fin nusrati ing dalam masalah nusroh. Jadi an-nusroh iku ale jenenge alil ahdi. yakni al sing itu menunjukkan bahwa nusroh yang dimaksud itu ya nusroh sesuatu menyembuhkan sihir dengan sihir. Wis pasti itu. Yang dikatakan an-nusrah sudah pasti bahwa menyembuhkan sihir dengan sihir. Tapi nanti di belakang dirinci oleh Ibnul Qayyim kan ngono kemarin. Ya. Jadi an Jabirin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila anin nusrati nggih. Kula waos ulang secara cepat kersane sing mboten dugi kemarin angsal dapat faedah nggih. An Jabirin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila anin nusrati faqala hiya min amali syaitan nggih. Rawi Ahmad bisanadin jayyid wa Abu Dawud nih. Hadis ini sahih. Jadi diriwayatkan dari Jabir bahasana Rasulullah SAW beliau ditanya tentang nusroh, tentang an-nusroh. Beliau menjawab hiya min amali syaitan, bahwa an-nusroh itu amalan setan. Gitu. Jadi memang an-nusroh yang benar-benar sihir disembuhkan dengan sihir. Sedangkan uraian Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim di belakang itu hanyalah sekedar sesuai pemahaman Ibnul Qayyim untuk menyatukan dua pendapat yang sekiranya bertentangan kan. Karena ada pendapat yang bertentangan bahwa nusroh itu ada yang mengatakan boleh, nah, sehingga Ibnul Qayyim juga merinci pada akhirnya ya. Nah, dan juga pernah ditanyakan pula ya, waqala dan berkata nggih, waqala lan dawuh sapa iku ngisore iku, waqala dawuh sapa Abu Dawud sing takon nggih. Suila ditanya sinten Imam Ahmad nggih. Anha saking nusroh, faqala mongko ngendika sinten Imam Ahmad nggih. Ibnu Mas'udin utawi Ibnu Mas'ud iku yakrahu nggih. Benci sapa Ibnu Mas'ud hadza kullahu hadza ing iki nusrah kullahu ya sekabehane. Jadi Ibnu Mas'ud benci dengan nusrah, yakni pada akhirnya namanya benci makruh itu masuk kategori keharuman. Jadi atau di situ memang mengarahkan kepada keharuman. Cuma ulama-ulama dulu nih kalau bilang makruh itu memang mengarahnya kepada keharuman. Nah, sedangkan yang jadi permasalahan kemarin adalah riwayat Imam Bukhari ini yang wafil Bukhari yang ada di dalam Sahih Bukhari. Bahwasanya diriwayatkan dari Qatadah seorang tabi'in, dia berkata kepada seorang tabi'in yang lainnya juga yakni Ibnul Musayyab nih. Nah, ditanya tentang nusrah nggih. Tentang seorang laki-laki yang di situ seorang laki-laki tadi kena sihir atau kena sihirnya itu sihir yang di situ dia tidak bisa mengumpuli istrinya. Jadi sihir sing nggarai gak iso menghubungi istrinya, gak iso berhubungan dengan istrinya. Termasuk kemarin yang tak ceritakan bahwa ada sihir itu yang di situ bahwa kemaluan laki-laki itu bisa lemes. Jadi gak iso tangi lah cara Jawane. Itu ada sihir yang seperti itu. Bahkan bisa dibeda-bedakan, kemarin tak ceritakan bahwa ada sihir itu yang lemesnya nek ambek wong liya, nek ambek bojone gak lemes ngono. Mergo disihir bojone dhewe kan ngono. Nek disihir wong liya iso. Wong liya nyihir ambek wong liya, ambek wong sing nyihir mang gak lemes tapi ambek bojone dhewe lemes ya iso. Nah, memang seperti itu, sihir itu sampai seperti itu. Kemarin pernah ceritakan bahwa ada pengalaman aku ketemu juga orang yang seperti itu. Karena dulu aku termasuk orang yang berkecimpung di dunia pengobatan dulu. Kita ngerti. Terus setelah itu beliau menjawab, yakni Ibnul Musayyab tadi menjawab la ba'sa bihi ya gak apa-apa. Innama yuriduna bil Islam. Mergo apa sing dikarepno nusrah karepno wong akeh mau adalah untuk berbuat untuk sesuatu kebaikan. Fa amma ma yang fa'u, maka adapun yang bermanfaat ya, falam yunha maka tidak dilarang darinya, anhu darinya. Jadi yang bermanfaat itu tidak dilarang, gak apa-apa ngono. Nah, inilah yang akhirnya menjadi perselisihan di kalangan ulama mazhab Hambali, sehingga ada perselisihan yang banyak. Cuman kita mengikuti pendapat yang paling kuat karena kita tidak fanatik mazhab, tidak fanatik terhadap pendapat seseorang itu. Jadi kita itu nggak boleh fanatik dengan pendapat seseorang. Maka itu kita itu pun kalau ingin ilmu barokah gitu disisipkan di sini. Kalau kita ingin ilmu barokah itu kita meskipun sebeda apapun kita dengan seorang guru itu jangan sampai kita meninggalkan guru tersebut, dalam arti meninggalkan tidak mengakui bahwa itu guru kita.
Jangan sampai meskipun kita berbeda. Mengko guruku yo akeh. Guruku sing kok nggone wong NU ana, kok Muhammadiyah ana, kok wong Salafi ana. Bahkan Salafi sing ekstrem yo ana. Iku bahkan semuanya tetap tak salami, semuanya tetap tak hormati, semuanya tetap tak datangi. Meskipun yang berbeda dengan saya, yang berbeda kalih kula niku mboten kula jalani. Jadi dari guru manapun yang berbeda tetap mboten kula jalani, mboten kula pakai. Tapi ilmu-ilmune sing sesuai ambek sunah tetap kita pakai sehingga amal jariah guru kita tetap mengalir meskipun beda paham. Nah, itulah kefanatikan terhadap pendapat guru pun kita harus tahu tentang hal yang seperti itu. Kecuali jika guru kita sendiri yang memutuskan untuk tidak mau ditemui, ya mau bagaimana lagi kan ngono. Tapi kita jangan sampai memutuskan. Mergo ana Pak aku duwe guru sing wis gak gelem tak pethuki gak gelem memang. Ya, menganggap kula niku sesat. Wonten, tapi mboten dari NU, mboten dari Muhammadiyah mboten. Justru dari guruku sendiri yang dulu rondo pemahamannya ke arah yang tidak benar menurutku. Jadi, tapi itu kalau tetap ngakui sebagai guru memang tahu nggawa ilmune, Ci. Lah ilmune iku ya tak nggo, Ci, ya. Wis kadung mlebu mesti ngetokno piye. Kan ngono Pak ya. Ilmu iku kon ndi wae nek kadung mlebu ngetokno piye. Gak iso, tetap ilmu itu tetap dari situ. Jadi tetap guru kita dan mudah-mudahan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang cocok mbek sunah yang kita pakai, dia ada dapat pahalanya, bisa mengurangi dosa-dosanya juga nantinya kan ngono. Kan itu jenenge murid yang berbakti nek gelem ngono. Iya. Ya, tapi sing ilmu sing gak cocok mbek sunah ya aja dienggo kan ngono tok. Kan enak kan? Nek cara aku ngono, nek jenengan gak ngono ya monggo. Tapi kalau pengen ilmu itu barokah, ilmu barokah insyaallah kita menghormati guru meskipun beda paham, itu insyaallah ilmu barokah. Tapi beda paham ternyata kok gurune sing salah jangan diikuti ngono tok. Mbak aku yang ngono nek rumangsa pendapatku sing salah ya aja diikuti ngono. Kan ngono. Engko aku malah dadi bebanku ning kono sampeyan ternyata nek salah. Tapi nek salahe aku gak jarak ya aku gak dadi beban, Allah tetep nyepuro nek gak jarak kok kan ngono. Lah sampean nek roh salah isih diikuti sampean sing dosa. Aku kan di sepuro Allah aku ora roh nek salah. Ngono to. Menangan yo. Menangan ya. Wan, terusan apa iku? Waruya lan den riwayatake nggih. Wariya Anil Hasani saking Hasan anahu sak temene apa iku Hasan, yakni Hasan Al Basri di sini kala beliau berkata nggih. La yakhulus sihra illa sahirun, tidaklah melepaskan sihir kecuali tukang sihir. Ini maksudnya juga nusroh tadi, yakni melepaskan sihir dengan sihir, bukan ruqyah maksudnya. Nanti tak bedakan antara nusroh dengan ruqyah ya. Sedangkan Ibnul Qayyim ya qala Ibnul Qayyim nggih berkata sinten Ibnul Qayyim, an-nusratu utawi nusroh iku halus sihri anil masfuri nggih. Kenane kaya apa? Melepaskan sihir dari orang yang disihir. Wahya nauani nggih. Melepaskan sihir dari sihir ada dua macam, yakni yang pertama halun bisihrin mislihi, melepaskan sihir dengan sihir yang semacamnya. Wa huwa alladzi min amali syaiton, yang model ini termasuk amalan setan. Melepaskan sihir dengan sihir ini amalan setan menurut Ibnu Qayyim seperti itu merincinya. Wa alaihi yuhmalu qaulul Hasan, dan inilah yang dimaksudkan apa iku dawuhe sinten Hasan Al Basri, yakni tidaklah melepaskan sihir kecuali tukang sihir juga. Ya, fayatakarrabun nasiru, maka orang apa itu orang yang apa menusroh, ya, mengobati dengan nusroh itu mendekatkan diri, wal muntasiru, dan orang yang dinusroh mendekatkan diri ila syaitoni kepada setan, bima terhadap sesuatu yuhibbu kang demen sapa setan engma, jadi dia mendekatkan diri kepada sesuatu yang setan suka dengannya. Fayubtilu, maka batala apa amaluhu amalane. Fayubtilu mongko dibatalno apa amaluhu amalane setan sing ngganggu mang dibatalno. Anil masuri saking wong sing disihir. Dadi nek setan wis dituruti karepe terus dibatalno kan ngono intine. Iku termasuk nusra. Terus yang kedua watane kang nomor loro iki sing ngendikane Ibnul Qayyim, anusratu utahe nusra Wasane utahe kan nomor iku an-nusratu birruqyati nggih, nusrah dengan ruqyah kan ngono, menghilangkan sihir dengan ruqyah ngono maksud Ibnu Qayyim ngono. Wa ta'awudz dan ta'awud wal adwiyah dan obat-obatan, baik dhek kaya ahbatus soda, bidara kan iso kan. Nah, seperti itu. Nek cara wong Jawa godhong telor kan ngono. Bung, nah cara Jawa. Tapi nek bung iku engko akhirnya menghilangkan sihir dengan sihir akhirnya iku. Mergo ana dhewe. Wadawati ana dhewe cara-carane.
Ono. Wadawati gak ngerti aku ngerti. Tahu ngerti mare. Wadawati engko kedawane iku nek bong bareng tak critakno. Wadawati lan apa? Doa-doa al-muhbati yang dibolehkan, yakni doa-doa yang tidak ada unsur kesikan fahadha mongko ta iki iku jaizun menang boleh. Jadi pakai obat-obatan itu pakai ruqyah, pakai obat-obatan yang benar-benar apalagi sudah ada penelitian secara ilmiah itu boleh saja. Fi masailu nggih, di dalam bab ini ada beberapa apa itu? Ada beberapa apa? Beberapa kesimpulan nggih. Jadi yang pertama al-ula an-nahyu anin nusrati, dilarangnya nusroh. Nusroh itu dilarang. Yang kedua atsaniatu al-farqu bainal manhi anhu al murakhasi. Jadi perbedaan antara nusroh yang dilarang dan nusroh yang dibolehkan. Mimma yuzilul iskal, yang di situ hilanglah iskal keraguan dengan keterangan dari Ibnul Qayyim. Nah, ini wis dijelasno. Istilahnya bahwa sing gak oleh iki sihir, tapi ketika pakai ruqyah yang dibolehkan syariat maka boleh. Nah, sedangkan apa itu nusroh sendiri sebenarnya tidak boleh. Karena apa? Nusroh sendiri yang menghilangkan sihir dengan sihir tidak boleh karena apa alasannya kemarin? Karena apa? Karena sabda Nabi yang pertama tadi kan, sabda Nabi yang pertama bahwa itu amalan setan, pasti tidak boleh, amalan setan nggak boleh diamalkan. Menghilangkan dengan sihir mbak, budalnya dukun. Nah, yang kedua melazimkan datang kepada tukang sihir. Jadi nek kira-kira dioleh ngobati sihir dengan sihir, sampean disihir wong oleh diobati sihir, otomatis pertama oleh teko ning dukun kan. Padahal teko ning dukun kekafiran kan ngono. Teko ning dukun kekafiran kan. Nah, jadi melazimkan datang ke dukun. Dan juga yang kedua, yang ketiga apa membenarkan dukun. Akhirnya yang membenarkan dukun kan. Berarti dukun dikei nggon praktek kok akhirnya perkara oleh. Ya toh, dikai dibolehkan kan akhirnya. Ya, itu jelas tidak mungkin, mulane iki hukum asalnya tetap haram. Ya, dan juga berobat dengan yang haram itu tidak boleh. Ya. Nah, ini menurut penemuan kula mboten ngoten malahan. Penemuan kula ngeten. Jadi an-nusroh itu memang alil ahdi, bahwa yang dimaksud memang menghilangkan sihir dengan sihir. Gak ono hubungannya mbek ruqyah. An-nusroh gak ono hubungannya mbek ruqyah. Ruqyah dewi. Ruqyah itu nanti ada dua, ruqyah yang dibolehkan dan ruqyah yang tidak dibolehkan. Jadi ruqyah iki intine suwuk nggih. Ruqyah iku intine suwuk cara Jawane, nusroh iku intine cara Jawane penawar. Beda. Jadi penawar sihir. Jadi kula riyen niku gadah kitab sihir, nggih kitab sihir. Kula gadah wonten kathah kok enten sing kula bakar, tapi wonten sing tesih. Cuma kula cari-cari apa sing iki apa tak jelasno tentang carane terus ambek cara menghilangkane. Di situ ditulis apa? Cara nggih. Cara menyihir orang. Kan ngono ya. Cara gendam wong. Wong iki digendam ana alane digendam nganggo apa darah haid misale. Iku engko terusane engko ditulis juga penawari. Ya. Jadi ilmu sihir iki ana carane nyihir terus ana penawari. Lah iki penawari iki sing diarani nusroh. Jadi otomatis pasti sihir. Jadi dia ini mulanya tidaklah menyembuhkan sihir kecuali tukang sihir. Maksudnya nusroh iki penawari iki memang asli ada. Jadi ono ilmu sihir terus ono penawari dan digandengkan di situ di satu kitab. Ya, sing dimaksud nusroh ini mulane apa iku mulane iku termasuk terus sabda Nabi iku min amali syaiton. Jadi sulit membedakan nek ruqyah beda lagi. Ruqyah itu memang suwuk secara umum. Bukan penawar dari sihir yang sudah di sihir yang sudah dibukukan di situ, sihir yang sudah diterapkan oleh tukang sihir. Jadi kan enak kan tukang sihir duwe sihir, ketika dia dikon nyihir wong kan otomatis dia kudu ndek penaware. Nah, ketika ternyata wongnya pengen mari kan budal nggon tukang sihir maneh. Njaluk penaware nggih. Penaware apa sihir iki kan ngono. Jadi tukang sihir ono ngono. Lah, sedangkan mulane nusroh iki masuke bener-bener ning gone hadis Nabi yang pertama bahwa apa min amali syaiton gak masuk ning ruqyah. Nek ruqyah masuke ning suwuk cara Jawa. Suwuk iku engko ana suwuk sing oleh, ana suwuk sing gak oleh lagean. Gitu pengertiane. Dadi ngono. Dadi suwuk iku sifatnya umum. Bahkan suwuk sing gak oleh misale suwuke tukang sihir juga misale iku bukan asli penawar dari sihir yang dikirimkan, bukan asli penawar, tapi melawan sihir yang ngerti maksud itu ya. Jadi
nek suwuk utawa ruqyah iku melawan sihir yang dikirimkan, Pak. Tapi nek nusroh iku bukan melawan, memang penawari. Memang penawari gitu. Memang penawar, bukan masalah melawan, memang penawari. Memang dari sononya untuk bawaan penawari di situ ngono lho. Jadi memang nusroh itu masuk di situ, bukan dibedakan antarane apa ruqyah itu bukan. Nah, kok nek ruqyah itu masuk ning suwuk mang dibagi dua, suwuk sing dibolehkan mbek suwuk tidak dibolehkan. Nek mengandung kesirikan tidak boleh, sing gak mengandung kesirikan boleh meskipun bahasa Jawa atau bahasa apapun. Gitu. Jadi dibedakan nggih, nusroh itu memang dia itu penawar dari sihir, tapi nek ruqyah itu nanti apa itu doa-doa yang melawan sihir tersebut. Doa-doa yang melawan sihir tersebut, baik doa-doanya sesuai syariat maupun tidak, itu sama-sama namanya ruqyah. Tapi ruqyah yang diharamkan dan ruqyah yang dibolehkan. Nek sesuai syariat dibolehkan, nek gak sesuai syariat diharamkan. Kadang-kadang ono ruqyah yang mengandung kesirikan. Doa-doa Jawa yang mengandung kesirikan itu tidak boleh gitu. Jadi perbedaannya di situ. Memang aku tahu duwe kitab memang tak goleki kok ora tak nggo buktikno. Tak goleki gak temu. Mbah tak endi, mbah wis melok tak hubung, mbah sik. Nah, dia tak goleki. Jadi memang ada seperti itu, Pak. Ono penawar. Jadi makna asli dari nusroh itu mulane ning kene an-nusroh. Jadi memang positif di situ. Sulit untuk menerangkan. Sing nerangno iki yo moko Ibnul Qayyim iki tok dia membagi ku. Yang lainnya juga sulit menerangkan. Nah, tapi nek wis roh kitab Mujarrabat masuke di situ. Nah, memang sesuatu yang sudah diketahui bahwa itu sihir jenenge nusroh itu. Berarti memang penaware itu. Tapi nek suwuk enggak mesti sihir nek suwuk iku. Nek ana unsur kesirikane dhek sirik, nek gak ana unsur kesirikane boleh iku ruqyah. Suwuk biasa, suwuk doa biasa yang nanti akan melawan sihir gitu. Nek penawar gak melawan, Pak, memang penaware. Dikasih penaware selesai. Kasih penawar selesai. Penawar. Bon ya. Jadi intinya kemarin itu nusroh seperti itu nggih. Intinya nusroh itu mengobati sihir dengan sihir itu dilarang. Namun dengan ruqyah tidak dilarang. Menghilangkan sihir dengan ruqyah yang syariah ya tidak dilarang. Uga ruqyah sing syirkiyah. Jadi menghilangkan sihir dengan ruqyah yang syariah atau dengan doa-doa ya, itu nanti itu tidak dilarang. Tapi dengan nusroh pasti dilarang karena nusroh itu memang penawar sihir dari tukang sihir itu sendiri. Nah nek bukune padha ya padha isone. Mulane dukun kadang ngene dilapori sing nyantet misalnya dukun A, nyantet nganggo ilmu misalnya ilmu gendam diwarai carane, wong diwarai carane misalnya kayak ngombe dicampuri darah haid misalnya. Yo kena dienggo gendam Pak darah haid, Pak. Dicampuri darah haid misalnya. Ketika itu diminum, ya, diminum ternyata gendeng wonge edan karo wong sing di darah haid. Edan karo wong sing di darah haid. Akhire budal nggone dukun liyane roh nek gendam model iki penaware iki. Kan ngono. Nah, itulah maksudnya kita tidak boleh mengobati sihir dengan sihir itu seperti itu. Nah, nek dengan ruqyah yang syirkiyah jelas tidak boleh, gak ono masalah dengan nusroh, memang tidak boleh. Apa ruqyah dengan apa ada unsur kesyirikan jelas sudah tidak boleh. Wis ana hadis tersendiri tentang hal itu. Nonton Pak, nonton iku. Pakai darah haid dicampurkan minum. Bon. Babu majafit tatoyuri nggih. Utahe iki bab mertelake tentang apa? Tentang tatoyur. Pembahasan tentang tatoyur. Tatoyur sudah sering tak singgung nggih. Jadi dimanapun ngaji pasti tatoyur tak singgung. Karena itu sudah mewabah di masyarakat secara umum. Jadi singgung bolak-balik. Ben ngantek ngapal. Mas Narto ngantek ngapal. Wan. Wa qaulillahi ta'ala lan berfirman sinten Allah taala ala innama ta'iruhum indallahi walakinna aktsarum la ya'lamun. Ala ilingo innama hanyalah ta'irukum nggih. Apa nasib Allah sira kabeh, yakni cara mono apes. Cara mono ning ngarane apa wong Jawa ngarane ya. Apes ya. Jadi nasib Allah sira kabeh. Apa ya ning arane? Aku tahu eling kok arane apa ya? Apa sih apa ya?
Kok lali. Dadi ala iling nama hanyalah ta'iruhum. Nasib polo sira kabeh. Sial, Pak. Nah, sial bahasa Indonesia nggih. Sial nggih. Nasib polo sira kabeh iku indallahi saking ngersane Allah Subhanahu wa taala. Dadi nasib elekem iku sing ngersane Allah Subhanahu wa taala namun akibat perbuatanem dhewe. Akibat perbuatanem dhewe enggak mungkin tidak. Maka Allah kemarin sudah mengharamkan kedzaliman terhadap diri Allah sendiri. Allah tidak mungkin dolim, tidak mungkin. Kemarin sing neng gone masjid niku. Jadi Allah memang mengharamkan dirinya untuk berbuat dolim. Tidak mungkin Allah berbuat dolim sehingga keburukan yang menimpa kita itu adalah dikembalikan kepada diri kita sendiri. Itu akibat perbuatan kita sendiri, baik perbuatan dosa atau perbuatan ceroboh atau perbuatan apa saja. Bahkan bisa jadi perbuatan hati. Maka hati itu juga perbuatan hati itu juga amalan. Mulane ono ibadah hati juga kan. Nah, seperti itu. Mulane nek hatine bersih, sing roh awake dhewe yakin termasuk wong apik. Hati ku penting sing ngerti awake dhewe. Hati bersih iku wong dhewe sing ngerti. Jadi ala innama ta'iruhum indallahi walakinna aktsarum la ya'lamun walakin tetapi ini aktsaruhum kebanyakan wong akeh iku kebanyakan mereka iku la ya'lamun ora ngerti kabeh. Jadi kebanyakan mereka tidak tahu nggih. Nggih. Jadi iki ayat iki berkenaan dengan Nabi Musa mbek Firaun CS. Jadi Firaun CS nggih, Firaun sak bolo-bolone iku angger tertimpa paceklik ana musibah, iki dhek mune gara-gara Nabi Musa lho. Nabi Musa mari ana ning kene iku lho. Gara-gara Nabi Musa lho, Nabi Musa membawa sial. Jadi tatoyur seperti itu. Tatoyur itu kayak nganggep misalnya nang keluarga ana wong kowe kulo nggare nggo sial itu termasuk tatoyur. Enggak boleh ana wong kuwi apa mari mulane sial. Ya kan ngono. Ikulah sing jenenge tatoyur. Awal tatoyur seperti itu ning gone ayat Al-Qur'an iki. Di antara tatoyur sing disebutane Al-Qur'an iki. Jadi mulane ora ana ceritane orang pembawa sial. Aja diarani nek ndek keyakinan ngono kowe bertatoyur pisan. Engko dhisik. Iya lek bulan ning nggonem digawakno gethuk kaya membawa rezeki. Ya bisa jadi bukan masalah seperti itu karena apa? Kenapa misalnya bos terus dia anak buah akeh tambah rame atau dia anak buah tambah rame? Ya memang rezekine anak buah diliwatno bos iku mau. Dan jenenge dilewati iki mesti ya keceran kan? Cara logikane kan ngono lho. Nah, sing jelas itu seperti itu. Kesialan itu adalah dari dirimu sendiri. Ya ini neng kono ora perkara Nabi Musa. Ono pacekle nyalahno Nabi Musa terus pokoknya dene. Nabi Musa ini salahno. Justru Nabi Musa membawa berkah di situ. Nek dhek gelem taat nang gone Nabi Musa, ya iki ning kene mulane ning kene artine apa? Innama ta'iruhum indallahi sak temene nasib eleke sira yakni siale sira kabeh nggih siale mereka iku indallahi iku saking ngersane Allah disebabkan mereka itu tidak mau mendengarkan seruan yakni menolak seruan para rasul seruan Nabi Musa karena dia menolak seruan Nabi Musa itulah dia ketimpa sial ning ngono. Tapi mereka gak ngerti karena tertutup oleh nafsu mereka yakni nafsu berkuasa, nafsu takut tindak kekuasaan dan lain sebagainya. Mulane nafsu itu berbahaya. Ambisi dunia itu berbahaya. Mulane ambisi dunia itu menghancurkan agama. Dene ngantek ilang agama, nek gak gelem nampa agama bereng ya kan. Ning kono kan termasuk apa iku? Madibani jai'ani ursila fi ghanamin. Bi afsadala min hirsil mar'i alal mali wasyarafi lidinihi. Tidaklah dua serigala, ya madibani jai'ani dua serigala yang lapar. Dihadapkan dengan seekor kambing. Itu lebih parah rusaknya
Ya itu apa lebih parah rusaknya dibanding itu yakni apa? Orang yang ambisi terhadap dunia dan ambisi terhadap kedudukan. Mulane wong ambisi dunia iku iso wae mek pesugihan, iso wae ning nggone Mbah Danyang, iso wae marane sendang ning nggone Mbah Wali, njaluk-njaluk ning kono iku gara-gara mek kembange kuburan, iku gara-gara ambisi dunia pengen bakulane laris, pengen kan rono parake akhire. Rusak kan agamane dadi musyrik kan, Pak? Pengen sugih rusak agamane mergo apa? Ambisi dunia. Itu yang pertama dia gak iman mbek takdire Allah nek rezeki iki wis dicatet, wis dijatah. Nek rezekine mati wis entek nggih. Nek rezekine entek dhek mati ngono lho. Nek rezekine entek dhek mati ngono. Lah iku wis dijatah dhek gak iman rono mlane ilang agamane dhek. Ya padha mbek domba iki mang diadepno serigala. Yo serigala lapar pisan, pe mlayu orang arah ngatasi domba mlayu ngindari serigala. Nek sampean kita sedaya ternyata kok ambisi dunia gak ngarah ape luput, pasti dia terjune engko nek berbuat dosa, ya mungkin dosa besar sampai membunuh, sampai merampok misalnya atau mencuri bisa jadi sampai kesirikan. Naudzubillah min dzalik, nek kesirikan malah sampai kepada keluar dari Islam bisa jadi sampai syirik akbar nantinya. Gara-gara ambisi dunia itu yang pertama. Yang kedua ambisi apa? Jabatan. Gara-gara jabatan apa jagoan budal ning ngene mbah dukun. Ya toh, nek ra ngono budal ning ngene sendang ning ngene keramat-keramat kan iso. Tapi aku juga ora sapa wonge, tapi iso sampai hal yang seperti itu. Ya toh, gara-gara jabatan piye isite dekne duwe wibawa, kan ngono akhirnya. Wah, terus oleh informasi saka juru kunci apa ngono. Kene rono wis engko duwe kewibawaan kan ngono akhire. Akhire budal ning gone tempat-tempat keramat. Ning kono njaluk-njaluk di situ, njaluk ning gone Danyang di situ. Gitu. Nek ning gone tempat-tempat keramate wong sing dikeramatone tujuane pengen roh mokor wisata, pengen roh ben kena nggo crita, ben kena nggo ceramah ngaji ora apa-apa. Tapi nek tujuane pengen njaluk-njaluk ning kono lah iku sing tidak boleh. Ngono ya. Nah, enggak boleh. Jadi itu sungguh berbahaya. Sehingga apa gara-gara tahta pun, gara-gara jabatan, gara-gara apa itu kedudukannya akeh lho. Kedudukan ora jabatan pemerintahan tok, aja ngeneki wong pejabat pemerintahan tok. Kedudukan masyarakat sebagai tokoh masyarakat juga. Kedudukan misalnya sek kiai, sek ulama, sek ustad juga sama saja iku merusak agama kok. Padha wae. Ngono lho. Pokoknya kita menjalani keadaan kita masing-masing, Allah ngletakno ning ndi pokoke dipelajari tenanan, sinau sing tenanan, ngaji sing tenanan, ibadah sing tenanan, ikhlas lillahi ta'ala ngene dadi apa urusane Gusti Allah, aja ambisi. Nek ambisi rusak agama pasti. Duh, nek ambisi ndak boleh, ambisi tujuan dia itu jadi ustaz, bukan tujuan dia itu mencari ilmu talabul ilmi, enggak boleh nek tujuane ngono. Tujuanem kayak sinau dadi ustaz, tujuanem dadi ulama ben kondang ndak boleh. Engko kan ujung-ujungnya ben kondang, ujung-ujungnya dadi ustaz ben mergawe, ben oleh duit kan. Nek sing tak nduk iku tujuannya apa? Karena dia itu memang enggak punya pekerjaan dan sulit bekerja. Nah, ustaz itu kan nek diundang rono kan untuk duit kan ngono kan. Nek tujuannya rono kan gagal meneh kan. Gagal meneh nek tujuannya rono gagal meneh. Oh gak kok baik nek tujuannya kita belajar sampeyan ben iso ngajarno ning gone anak-anak putu, ben iso ngajarno kepada orang yang lain, itu beda dengan tujuan pengen jadi ustaz terus dengan tadi ustaz lagi kok akan ono embel-embel, bukan hanya itu saja. Maka nek fokus hanya jadi ustaz saja kan kok akhirnya mengambil duit dari jadi ustaz kan. Ngono lho. Mulane ustaz-ustaz yang bener ini iso meskipun apa itu oleh duit itu gak salah, oleh duit itu disangoni misalnya itu gak salah. Cuma kan ketika dia ini hanya fokus ning kono tok kan kok arep-arepe rono kan akhirnya. Kan jadi masalah kan akhirnya. Akhirnya kan arep-arepe rono kan jadi masalah. Mulane meskipun ngajar memang harus punya pekerjaan khusus, memang untuk mai saya pekerjaan khusus tadi meskipun seandainya dapat itu kan urusan belakangan, yang penting dia gak arep-arep, gak jadi tujuan ngono lho. Sing jadi masalah kok nek dadi tujuan ngono lho. Jadi tujuan dia dadi tokoh itu tujuannya ben gampang golek duit. Kan sama saja itu enggak boleh. Padahal kita itu punya ilmu tujuannya apa? Mendakwahkan agama, kebenaran, bahkan rela untuk diolok-olok. Seandainya ada yang mengolok-olok kan ngono. Iya kan? Ojo tujuannya duit ngono. Wis repot kok dadi tujuan utama kok dadi syirik meneh, meskipun nanti tidak sampai syirik akbar mungkin ya, tapi jadi syirik meneh moga apa? Engko akhirnya engko dhewe engko iso masuk iki Taisa Abdud Dinar wa Taisa Abdud
dirham. Celaka hambane dinar, celaka hambane dirham. Ta'isa abdu dinar wa ta'isa abdu dirham. Nggih. Ketika dia diberi dia ridho, nggih. Ketika tidak diberi dia murka. Gak budal, misalnya budal ngaji ndak gak disangon dia ngrundel. Nek disangoni dia seneng. Itu juga boleh iku. Abdu dinar nggih. Ta'isa abdu dinar wa ta'isa abdu dirham nggih. In utiya radhiya wa ilam yu'ta sakhita. Nek diberi dia ridho, nek gak diberi dia murka. Padha wae oga-oga kok harus ustaz kiai tok. Misalnya ustaz kiai nek gak dikei duit, misalnya dhek nek dikei duit dhek ridho, gak dikei duit dhek muring-muring, ngrundel. Padha wae sampean mergawe sama. Sampean mergawe gak oleh duit ngrundel, oleh sampean seneng. Iku yo rada berbahaya. Nek seneng wajar, tapi nek gak oleh aja ngrundel sabar. Aja marah, sabar. Aja marah. Ning kene marah lho ya marah. Gremeng iso wae gremeng maksudnya. Gremeng nek ngrundel ning ati ku ya yang wajar ya jenenge mengko wong nek ngrundel kan terus sabar. Nek sabar kan menengae diempet kan. Kelasé isih sabar diempet. Tapi nek iso ikhlas uga ngrundel blas nek iso. Tapi nek sabar kan iso ngrundel tapi diempet. Ora apa jenenge? Ya ditokno apa mang aku ning ngarane? Ora gremeng. Nah, nek gremeng wis gak jadi kusan. Wis ngetokno wis mewujudkan ngrundele iku mang tapi nek sabar ya Allah, sabar astagfirullah. Iku masih sabar. You tapi nek iso ikhlas, enggak apa memang takdire kok oleh duit selesai. Kan ngono. Nah. Jadi ustaz atau jadi kiai pun sama seperti itu nanti kategorinya. Dia aja ngantek umpama ngrundel gak disangoni blas entek bensin akeh budal nyater mobil pisan. Nyewa mobil pisan udah disangoni kursaite gak cukup dia atine ngrundel nek ngrundel dekne gak sampai diwujudkan mungkin masuknya ke kelas sabar. Tapi nek wis gremeng dhek, nah iku nanti iku masuk kategori ta'isa abdud dinar wa ta'isa abdud dirham ya. Masuk kategori itu. Utiya radhiya wa ilam yu'ta sakhita. Au kamakol iku hadis mari iku hadis juga memang. Nah, hadis memang yo termasuk hadis sing biyen tak waca tak kei lah, tak kei saiki au kamakol kabeh. Yo nek au kamakol bahaya nek ra pas. Tapi memang biasanya ya aku kadang-kadang janggal juga ono wong dalil persis dalilku tapi lafate gak podo. Bingung aku tak goleki. Oh, ternyata wa fi riwayatin begini. Jadi banyak riwayat ternyata memang berbeda. Oh iya berarti sama sebenarnya cuma periwayatannya berbeda ternyata lafadznya juga berbeda. Wa qaulillahi ta'ala lan firmane Allah taala qalu ta'irukum ma'akum. Qalu padha ngucap padha para rasul ta'irukum utawi siale sira kabeh iku ma'akum sertane sira kabeh. Yani iku menguatkan ayat yang di atas tadi bahwa kesialan itu dari diri kalian sendiri. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol lan direwatake saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Rasulullah la adwa wala tiarata wala hamata wala safara akhrajal Bukhari. Iki riwayat Bukhari riwayat Bukhari Muslim. Sing riwayat Muslim jadah Muslim wala nau'a wala gula. Nah niki kula nek ngapalno kula dadekno siji. Mulane biasane kula dadekno siji la adwa wala tiarata wala hamata wala safara wala nau'a wala gula. Cuma sing wala nau'a wala gula wis riwayat Imam Muslim tersendiri mboten riwayate Imam Bukhari kan. Jadi la adwa iki masuk kategori saiki iki, masuk iso tok ditokno bahas corona iso iki. La adwa artinya ora ana penyakit yang menular. Iki ngendikane Kanjeng Nabi. Ditambahi artinya dengan sendirinya. Karena menular kan biidznillah kan ngono. Kan ngono. Jadi la adwa ora ana penyakit menular dengan sendirinya. Maka disambung mbek riwayat hadis lain mbek pembuktian hadis lain ngono. Ada, tapi biidznillah ngono. Nek diarteni la adwa tidak ada penyakit yang menular ya salah. Ada dengan sendirinya dengan apa digabungkan dengan riwayat-riwayat yang lain. Mulane memang butuh mengetahui riwayat yang banyak memang. Jadi la adwa tidak ada penyakit yang menular dengan sendirinya.
Jadi gak ono penyakit menular dengan sendirinya, itu semuanya biidznillah. Mulane ketika kita ikhtiar dengan masker, dengan jaga jarak, dengan semprotan ini misalnya, ya misalnya dengan semprotan ini misalnya, iku pun apa harus yakin bahwa apa itu yang membuat menular dan tidak itu Allah Subhanahu wa taala. Ini Allah nakdirno mesti wis pakai iki lah isih ditakdirno ketularan yo isih tetep ketularan. Iki nganggo ngene iki mukur ngerjakno syariat tok. Secara dohir saja usaha secara dohir saja. Jadi mulane gak mungkin menular meskipun jarine penularannya ganas lah nek Allah gak ngersakno nular ora ngarah nular. Kan ngono. Kan penak le. Tapi aja nganggo ngono tok, ora ngarah nek Allah gak piye? Nek Allah gak nakdirno nular, ora ngarah nular. Ora gelem jaga jarak, gak gelem maskeran blas, gak gelem apa iku cuci tangan. Ya toh? Senengane grumbul wong nek wong maskeran dipaidu dan lain sebagainya, misalnya diemeng, dhek rumangsa bertauhid dhewe. Nah iku jenenge dhekne mono. Apa iku njalano hakikat tanpa syariat. Maka antarane hakikat yang ada di dalam hati, yakni keimanan di dalam hati atau makna yang terkandung di dalam keimanan dengan syariat itu harus berjalan bersama. Engko padha wae dhek ora usah salat lah, sing penting isih eling Allah Subhanahu wa taala. Iku padha mbek kuwi. Ya, dadi nek ana wong ya iki perlu iki. Nek ana wong engkek, ora gelem jaga jarak, ora gelem maskeran blas, tak kei blas lho ya, mergo aku kadang maskeran kadang ora ndelok keadaan. Ngono gak tak kei blas aku kenekane aku. Dadi nek ana wong gak gelem jaga jarak, ora gelem maskeran blas, ora gelem usaha secara dohir, dhek ngandalno nek trae nular ya nular, nek gak ya gak wae mati-mati, wis dhek bebas wae gak gelem menjaga diri, ya toh. Itu dhek padha wae dhek nglakoni hakikat nggih tanpa syariat. Mergo pancen nek gak kersane Allah gak mungkin, apa-apa menular gak mungkin mang nek gak kersane Allah, kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Dadi dhek padha nglakoni hakikat tanpa syariat. Padha wae dhekne iku ora gelem salat, sing penting atine eling Allah. Moga salat itu tujuane eling Allah Subhanahu wa taala. Kan ngono. Aku wis eling kok. Ora salat gak apa-apa, aku eling Allah. Aku ngene pasam gak dzikir terus. Nah, atiku mono eling terus. Nah, iku lah sing jenenge sing dimaksud hakikat. Jadi itu sebuah kesesatan. Dia ora bukan berarti dia iki hebat tauhide. Tauhide sakjane cara digabungno syariat menjadi sempurna, gara-gara itu dia itu melanggar syariat tidak boleh, nanti sama saja padha wae mauke. Aku ora poso, ora apa-apa, sing penting poso tujuane kan ngekang nafsu. Lah aku iku wis ngekang nafsu kan. Ngekang nafsu, aku mangan ora perkara nafsu kok. Memang kan ngono kan akhire ngelah terus kan. Wong dhek hakikat ora poso ora apa-apa, sing penting butuhe poso tujuane kanggo latihan ngekang nafsu. Nah aku wis iso ngekang nafsu. Bar cah syariat hilang di masa-masa itu. Nah, yang jadi bahaya kan model thariqah-thariqah yang seperti itu, yang pada akhirnya thariqah itu syariat hilang di akhir-akhirnya. Itu yang paling bahaya. Nah, yang paling bahaya dari apa itu manhaj thariqah itu seperti itu. Mulane kita itu yang paling penting itu manhaj lho, Pak. Manhaj itu paling penting manhaj itu. Ketika kita tahu manhaj yo, ketika kita tahu manhaj, nek wong salah langsung ketok. Mulane sing ditanamkan ku manhaj. Nek manhaj ditanamkan roh wong salah ketok. Maka apa ku likulin ja'alna minkum syir'atan wa min haja. Kan ngono. Jadi semua umat itu oleh Allah diparingi syariat, diparingi manhaj. Syariat itu aturan sing berupa undang-undang, berupa Al-Qur'an mbek hadis. Ya berupa undang-undang Al-Qur'an mbek hadis, nek iki haram, iki halal, iki sunah, iki salat, iki lain sebagainya, aturan iku semuanya. Manhaj iku cara ngamalnone. Ya kan ngono. Jadi semua umat wis dikei undang-undange mbek dikei cara prakteke. Lho, mulane ketika ana undang-undang dawalile Al-Qur'an, dawalile hadis prakteke gak cocok. Ya berarti gak. Mulane kudu ngeroh manhaj. Mulane manhaj salaf, manhaj Ahlussunnah wal Jamaah, manhaj salaf. Jadi mengikuti perjalanan kehidupan Nabi Muhammad SAW dan para sahabat. Mulane karek nutukno sok mben meneh wis ana kabeh kan saiki misale salat. Salat ya. Salat kan zaman Nabi wis ana. Zaman saiki ya ana. Lah apa anggere carane terus akarepe dhewe ya ndak. Dalil-dalil tentang salat ada, terus prakteknya piye? Gebiyen manhaj cara menerapkan
Praktek sholat zaman Nabi bagaimana itu kita cari, kita contoh. Seandainya kita ternyata masih ada yang keliru, cari terus, belajar terus. Ketika masih belajar kok keliru, itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kekeliruan ketika kita belum tahu itu dimaafkan asal kita masih mau terus belajar, mau mencari. Manhaj itu seperti itu. Manhaj itu sesuatu jalan yang sudah cara prakteknya cara praktek. Ini gak ono tuntunan cara prakteknya repot, Pak. Repot tenan, aturan ini gak ono tuntunan cara praktek itu repot. Kayak undang-undang misalnya gak ono kepastian cara praktek itu iso cara mono iso diolah ngantek macam-macam sehingga maune salah malah gak salah, Pak. Kan ngoten kan rata-rata undang-undang itu. Diolah kata karo wong sing bait ngolah kata moro-moro salah malah bener. Iya kan? Tunggale iku lah cara prakteke sholat, cara prakteknya poso, cara prakteknya zikir, ya. Itu kan harus ada cara praktek biyen wis ana zikir kan janan Nabi Muhammad. Kok ana zikir model-modelnya juga akeh zikir termasuk jamaah juga kan jamaah zikir itu kan akeh zaman Nabi Muhammad jamaah Al-Qur'an misalnya cara maca Al-Qur'an iku piye, sistem maca Al-Qur'an bareng-bareng iku piye kan ana kabeh mulai zaman sahabat, ya. Nah, ketika kita kok ternyata ana cara dhewe kok diteliti urung tahu ana carane zaman sahabat yaiku aja tinggung ngono wae. Muga dalam rangka hati-hati. Aja ngantek manhate iku gak sama meskipun syariate ada. Kaya kuwi le maca misale maca tahlil, ya kan. Kan syariate ono iku dalile ono. Fa'ala manahu la ilaha illallah. Atau afdhalul dzikri fa'ala manahu la ilaha illallah. Tapi prakteke piye? Lihat ke biyen-biyen prakteke piye kan ngono. Iya ta, Ra? Mantahe salat kanggo buku iki. Mantahe nek imame nganggo apa? Nganggo buku tambah HP. Nek jaman Nabi ra ono. Nganggo apa? Nganggo HP kan ono iku. Imam maca. Imam dengan baca anu to ya. Membaca. Ganteng ngono. Ya memang orang-orang yang ingin membantah saja. Kalau orang yang mencari kebenaran, kalau kita Pak nggih, yang penting ketika kita mencari kebenaran, ketika hati kita itu penting juga. Ketika hati kita itu ngrundel, kok ono manhaj salaf misalnya ngaku manhaj salaf, ngulang tenanan. Ternyata sampean meguru ternyata gak cocok mbek gurune sing bermanhaj salaf pun. Itu jangan disalahkan manhaj salafe. Gurune sing salah nerangno ngono lho. Jangan sampai ketika kita itu gak cocok mbek guru, guru jare manhaj salaf tiba kok ngono, berarti manhaj salafi keliru. Aja nyimpulno manhaj salafi keliru. Gurune ku mang sing keliru nerangno. Kita harus cari kebenaran tentang keterangan tersebut, kita cari rincinya. Aja ngantek terus gara-gara kecewa dengan guru sing salah nerangno terus ditinggalno, jangan. Kita cari kebenarannya. Mengko manhaj salafi jelas benere. Misalnya sampean ragu mbekan keteranganku misalnya, sampean aja terus wis gak usah manhaj salafan. Nyatane nek nerangno yang ngono. Sampean harus mencari tenanan ndi sing pas keterangannya tentang manhaj salaf itu ngono. Muga engko rugi dhewe, muga aku misale keliru gak jarak kan aku. Iso ae aku di sepuro. Nah sampean terus akhirnya metu terus gila-gila sak karepe dhewe sampean rugi dhewe dosa dhewe malah ngono. Iya toh? Malah budal ning manhaj sing gak bener gara-gara guru sing salah nerangno to guru sing yo memang sing salah nerangno gara-gara jenenge guru juga manusia. Misalnya ana ustaz sing salah nerangno terus sampean kecewa terus akhirnya golek manhaj liyane ya keliru. Manhaj salaf itu dicekel tenanan meskipun ternyata ada guru sing nerangno salah berarti gurune iku memang sing salah gak manhaj sing salah. Gak cara pandang mulai cara beragamaane gak sing salah ternyata. Bisa jadi gurune urung ngerti, bisa jadi gurune memang apa iku memang go ngerti tenan. Nah, utawa memang kesalahan gak sadar kan bisa jadi. Itu aja disalahno manhaj salafe. Pokoke manhaj sing wis bener aja disalahno. Artine manhaj ning kono pokoke cari kebenaran sampean ragu, manhaj salaf kok ngene. Padahal jarine manhaj salaf anut Rasulullah dengan pemahaman para sahabat Nabi. Jebule kok ngene. Ya sampean kudu golek kebenarannya tenan wong jan iku manhaj iku wis bener. Berarti guru sing mbok semak iku keliru nek nerangno ngono. Keliru nek nerangno berarti ngono. Keliru atau memang rong duwe ilmune kan ngono. Ngono tok wis pokoke sing penting kita itu harus husnudon seperti itu, jangan sampai ditinggalkan. Gara-gara itu akhirnya ditinggalno malah golek bantahane. Wah aneh, kudune kan ya Mas ya. Kudune kan golek kebenarane. Ya saiki misale ana ustaz nerangno sampean janggal. Wah, gak ngono mestine
Ahlussunnah misale ngono. Gak ngono mesti Ahlussunnah. Sampeyan kudu golek sing bener iku piye aja golek bantahane. Golek bantahane sampeyan tersesat malahan. Malah akhirnya sing aneh iku ketika gak cocok mbekan suatu ustaz atau suatu guru, dene akhirnya berbalik golek bantahane tok. Mosok ngaji sine bantahan tok. Kan ono kita iku jangan cari bantah-bantahan lah, cari ilmu, ilmu diamalno. Mosok kok ngaji apa status isine bantahan tok. Kan aneh. Iki rajine golek kebenaran atau nuruti nafsu kan ngono malian, Pak. Dia dipikir ya. Dia tunanan sinau, tunanan buka kitab. Iki nuruti nafsu apa bener-bener golek kebenaran? Wong dhek golek ini golek bantahan. Golek ini golek bantahan. Akhirnya sing metu isine bantahan tok. Aku ngerti rekaman salah sijine YouTube isine bantahan tok, Pak. Aneh wong iki, aneh wong iki. Wong iki jelas menurut aku yakin ndelok posisine setiap dia ngupload iku ternyata iku isine bantahan tok, iku nunjukno dia iku nuruti nafsu dari hasil kekecewaan. Jadi kecewa kepada seseorang, akhirnya dia mencari bantahan. Dan akhirnya kan dia ngaji uga lillahi taala golek ilmu apa diamalno to. Apa bantah. Jangan sampai seperti itu. Sampean kecewa dengan siapapun, janganlah mencari ilmu itu tujuannya untuk membantah, jangan sampai. Nah, untuk bantahan nah, jangan sampai. Nek iso masalah bantah itu hal yang wajar, tapi dengan bantah dengan kata-kata yang baik, dan juga jangan sampai yang keluar dari mulut kita itu hanya isinya sekedar bantahan saja, rugi sebenarnya akhirat. Ya diisi dengan ilmu-ilmu yang lain. Ojo bantahan tok rugi. Iya mekoron pasti panas terus nuruti nafsu kang arah ora. Bantahan itu ujung-ujungnya panas, Pak. Pokoknya dihindari semaksimal mungkin masalah bantahan itu. Dihindari semaksimal mungkin. Ya Kang Nindam ya. Oh nek iku gak ngono, memang dia itu kritis kok. Kritis terakhir. Jadi wong nek kritis gak masalah, beda. Memang orang kadang harus ada yang kritis sehingga orang lain sadar juga. Gak masalah, aku maklum nih. Orang itu memang harus ada yang kritis. Ngono meneng kabeh kaya Kang Nindam ya bar. Ya kudu ya ana sing meneng ngono. Ya ana sing kritis. Ngono ora ana sing kritis, ora ana sing ngontrol. Kan ngono. Memang harus ada kontrol ya. Harus ada kontrol. Jadi ustadz pun harus menerima, ada yang kritis harus menerima, tidak masalah. Memang kita itu harus kritis kok. Guru nerangno murid meneng lagi ngerti to. Iya. Jadi lah dua nggih ora ana penyakit menular dengan sendirinya. Wala tiarotalan ora ana tatoyur, yakni menganggap sial terhadap kejadian sesuatu, baik kejadian itu berupa manusia maupun binatang ataupun dan lain sebagainya. Walaha matalan tidak ada burung hantu sebagai tanda sesuatu juga ditiadakan di dalam Islam. Wala sofaro dan tidak ada bulan sofar. Yakni corokene ya suro dan lain sebagainya sing dienggo pantangan itu tidak ada. Enggak ono ulan-ulan pantangan itu tidak ada di dalam Islam. Kalau mau masuk Islam secara penuh, ya toh, hilangkan bulan-bulan sial, hilangkan hari-hari sial. Semuanya tidak ada sial. Sial itu kembali kepada dirinya sendiri, yakni akibat dosa yang kita perbuat, Allah memberikan kita kesialan itu. Akibat perbuatan dosa yang kita buat, dosa kepada Allah Subhanahu wa taala maupun kesalahan kita terhadap sesama. Iya balik ning gone awake dhewe iku kesialan. Dadi enggak ono liya-liyane iku. Dadi enggak pokoknya nek pengen sempurna iman seseorang, enggak kadoan cara menawa enggak ketemplean baik apa iku kufur cilik atau syirik cilik atau syirik asghar, ya toh. Syirik asghar atau syirik akbar misalnya. Nah, itu kita tinggalkan yang namanya bulan-bulan sial maupun hari-hari sial. Enggak ono sial-sial itu enggak ono. Wayahe kena sial berarti nek kena sial itu akibat perbuatan kita sendiri. Jangan menyalahkan siapapun, jangan menyalahkan orang lain, menyalahkan diri kita sendiri. Jangan menyalahkan Allah juga. Aku wis sombayang sregep ngene ya Allah, bakulan kok sepi. Aja ngono. Pasti ada faktor yang lain termasuk iki. Sampeyan iku guru iku gak guru ngaji tok lho ya. Untuk kita hormati dan untuk kita jaga perasaane. Termasuk guru-guru dagang juga. Sampean misalnya yo, tak kayak contoh yo, misalnya sampean bar tau melok bakul mie ayam melok mergawe ning kono. Kayak akhirnya untuk resepe kan, untuk resepe guru.
Ya untuk supaya gurum. Terus kowe buka mie juga, jarak nyanyi nggo sandinge, iku pun menyakiti juga. Iku pun bisa jadi sampean gak ngarah suwe, gak ngarah payu. Gak payune sampean bukan berarti didukono karo gurum, bukan. Karena ulahmu sendiri. Kowe wis gak sopan mbek gurum. Iku kembali ning gone awakmu dhewe, jangan harap gak mesti. Akeh utawa pokoke ndek masalah ambekan bos semang terus ke metu gawe dhewe. Kan ngono sama saja itu. Sama saja nek ke sengaja metu terus buka dhewe, tak jamin ya mungkin 90% lah tidak jadi. Karena apa? Karena itu coro ilmu tidak barokah. Karena apa? Iku mau nggak mau dia itu bosom iku gurum. Dan dia sakit hatinya dia itu pun berpengaruh dengan usaha kita itu pasti, dan itu banyak sekali ya, banyak praktek sudah terjadi. Aku banyak ngerti pisan wong-wong sing ngono ku. Nah, perkara ana wong takok aku. Jenenge aku kebiyen kan ahline ngono ku. Ahline ngono ku. Kebiyen aku wis pokoke wis masang pelaris bareng cara monone kok kebiyen. Ya ana sing isa ana sing nakokno kan. Nakokno aku. Warungku iki sak joge aku ngaleh. Saupe gak ana sing nukoni. Kaya-kaya wong ra roh warungku. Dhek curiga sing ditumbali kae. Ya toh. Lah aku wis iso maca, artine iso maca iku gak mungkin lah. Nek ngaleh wae terus ditumbali. Meneh ki sandinge iku bakulane ya gak padha mbek sandinge gak padha mbek dhek. Ya iku aku wis iso nebake ndek masalah apa ambekan hubungane mbek wong sing hubungan mbek dagang mbek kowe. Lah kan karek ngono. Ternyata dia keluar dari situ ya dengan tidak baik-baik. Gitu loh. Dia memang ingin usaha nih lancar di PDW, gak gelem berbagi. Gitu. Padahal ketika usaha itu mau berbagi, Pak, mau berbagi, ya misalnya dengan bose masih ikut bose utawa paling tidak izin bose, ya wis bos piye carane penake. Kan ngono. Iku insyaallah luwih barokah. Utawa piye lah bos penake. Pokoke cari penake umpama pengen metu. Jangan sampai metu memang gara-gara ono masalah terus metu terus mulang aduh aku ndak ya ora iso dhewe aku wis mbae to. Ah iku wis to. Gak barokah. Ya, nah, karena ada yang tersakiti dan ternyata tenan gak perkara ditumbali wong tak takoki dhek duwe masalah ambek bose. Wah iki kasune ternyata duwe masalah ambek bose, duwe masalah ambek sing dieloki iki dhisik, Pak. Ngono. Dhek duwe ego ingin buka sendiri, gak jadi. Oleh ku ngarteni gak jadi bukan berarti jampus ngono gak jadi dalile apa, bukan masalah dalile gak barokah. Mergo gurune dikhianati, gurune disakiti, gak barokah. Ya. Iya kan dia ngomong luaris kan tak masakno aku sing rekoso adekan ngono terusane aja merasa berjasa. Kowe ning kono iku sing nggawa sapa? Ngono. Sing mari resep akhire sapa kan ya bose juga. Kan iya toh? Lah iya. Ngene apa? Lah nek wis melok terus suatu saat nanti ana alasan ternyata keluar, mbok memang pengen pulang kampung, mbok memang ning ngopo kan keluar dengan baik-baik enggak ada masalah. Ya. Nah, ora keluar ingin nyaingi, ya misalnya pulang kampung terus ning kampung gawe insyaallah berkah. Oleh ilmu ke kota, ning kampung buka mulai. Iku insyaallah berkah. Dibanding sengaja keluar karena ada masalah, aku ndak ora iso buka dhewe lah iku termasuk egonem iku mau sing nggarai gak barokah. Akeh buktine akeh kula gak ada kenalan kathah sing ngoten niku, kuwadah banget. Kathah banget. Sering mendapatkan kejadian seperti itu. Dia yang rumangsa ditumbali wong, Pak. Padahal enggak. Enggak ya kaya iki mau akibat perbuatane dhewe. Dadi hubungan mbekan bos, hubungan ambek anu ku harus dijaga juga lho, hati-hati. Ana hubungane, Pak. Ana hubungane iku. Wong dhek lagi sakit hati tok wae kan sakit hati tok dengan dia sakit hati dan apalagi hasad yo. Iku masuk kategori ain kan? Masuk kategori ain misalnya bosem yo. Bosem kowe metu ke bosem terus bukane sandinge kono pisan. Ngawasi apa gak hasad to piye? Kayak pusing tapi ngawasi. Lah iku iso dadi ain, ngono kan ain, iso dadi ain. Ora usah ndukono iku iso dadi ain. Meneh didukono pisan, disepyuri lemah kuburan cara ngono.
Iya anak poconge malah ketoke cara anu no. Oh, no, iya maksudnya setan jin sing nyamar pocong nek mek kuburan biasane ngono. Biasane ngoten, Pak. Biasane dipeni roh pocong ngono terus akhire sing disepyuri ngono iku. Mergo ya memang mek lemah kuburan. Nah, setane nyamar pocong. Nek Indonesia nek ning gone cara ning gone ndi luar kono nyamar vampir kan ngono terserah ndi. Dose jin iki pinter kan daerah kira-kira apa ngono kan ngono. Daerah kene usume pocong dia nyamar pocong. Ning kono usume vampir dia nyamar vampir kan ngono ae to, Pak. Oh, jin kan dia ini juga adaptasi tuh. Adaptasi lingkungan masing-masing to. Engko nek usum ning kene kepercayaane babi ngepet dhewe nyawar babi kan ngono ae. Kanggo mitnah wong terus ngetok babi terus pasane tanggane nek babi ngepet duwe ilang terus curiga padahal lali nek ndekek kan ngono. Nah. Soalnya aneh-aneh lah. Jadi ning kono wala tiarota wala hamata wala sofaro nggih, terutama wong Jawa juga nggih. Arojul Bukhari jada Muslim Imam Muslim mengatakan wala nawa tidak ada nau iku bintang ya ini termasuk ramalan bintang. Jadi bintang ora kena mbok gawe tato yur nek ana bintang iki pengene ana bintang iki pengene gak boleh. Utawa nek ya ana grahana awe iku masuk juga. Wala gula tidak ada hantu pengganggu jalan. Iki gula pengganggu jalan ning Arab biyen. Lah nek wong saiki dibadi dengan amit mbah akhire. Ya termasuk iku mau engko apa tolak setan pengganggu jalan apa? Tolake yo a'udzu bikalimati laitamati min syarri ma khalaq. Iku secara syariat nek tolake secara sama-sama sirike apa? Yo amit mbah. Amit mbah selamat pisan. Keyakinane wong Jawa sing nganggo amit mbah selamat mergo sing mbah-mbah danyang sing penunggu kono wis diamite wis lileh wis ben dhek wis percaya aku ben. Oh, dhek wis kalong imane mergo tapi nek aundzu bikalimatil tamati min syarri ma lagi secara syariat. Dan gul ini sudah ada ning Arab pun juga ada ning padang pasir ki biyen. Padang pasir ku ana lembah padang pasir luas ana tempat-tempat angker. Ana tempat-tempat angker ning padang pasir lho to. Tempat-tempat angker dadi apa iku wong-wong sing berdagang perjalanan jarak jauh numpak unta iku nggo dagangan akeh anggon nglewati padang pasir sing dianggap angker mau amit mbah. Iya, minta perlindungan di situ, amit. Nah, ketika amit di situ minta perlindungan danyang sing ning lembah angker iku mau dhek selamat. Nek gak minta perlindungan gak selamat. Ketika datang Islam, ojo njaluk perlindungan, kongkon donga karo Nabi, a'udzu bikalimatil tamati min syarri ma khalaq. Apalno kuwi, a'udzu bikalimatil tamati min syarri ma khalaq. Iku senjata yang luar biasa. Oh, cara ngadepi corona menawa masker rangkep loro. Saiki masker wae dikon rangkep loro kok. Ngono. Walahuma laniku tetep kedue Bukhari Muslim Anasin saking Anas kala ngendika sinten Anas kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la adwa padha wae lawate mangke ya wa adwa ora ana apa penyakit menular dengan sendirinya pokoke iki nek diyakini ayem pokoke angger gak dikersane Allah gak nular tapi jangan lupa usaha kabeh iku ngono syariate kudu dilakoni wala tiarota lan ora ana tatoyur iku maujud dadi gak ana tatoyur wayu jibuni lan gawokno ni ingsun yani gawokno iku takjub seneng nyenengno gawok lha yo gawokno iku gawok saking senenge Pak wayu jibuni lan gawokno ni ingsun apa al-fa'lu Kalu matur para sahabat wama iku apa ta al-fa'lu tawi al-fa'lu wahai Rasulullah al-fa'lu iku apa wahai Rasulullah kala ngendika Rasulullah al-kalimatut thayyibatu al-fa'lu yaiku kalimat thayyibah kalimat yang baik apa contohnya kalimat yang baik contohnya sampean nilai wong loro ditakoki piye
oh gak apa-apa, sehat. Nah, itu kalimat yang baik. Dengan kata-katanya sampean, oh sehat. Terus yang loro mau duwe anganan, oh sehat tenan insyaallah. Itu bukan tatoyur. Jadi termasuk umpama diarani tatoyur yang dibolehkan. Tatoyur lah masuk kategori tatoyur itu. Jadi misalnya sampean loro dadak ana wong, oh gak apa-apa sehat. Sampean kan ayam dengan mendengar kata-kata itu, oh sehat tenan. Kan ngono. Nah, sampean sampean kan bertatoyur dengan kata-kata itu. Oh ana wong muni sehat je, insyaallah sehat ae ngono. Kan ngono kan? Nah, itu termasuk tatoyur dengan kata-kata baik. Itu boleh. Nah. Mulane sampean nek nilai wong loro nek takoki utawa sampean mbok demek terus bacaan doa-doa misalnya, oh mboten napa-napa kok. Ketoke iki sehat ora napa-apa, iku boleh. Karena dengan kata-kata itu bisa menjadi tatoyur bagi dia. Yakni apa dia akhirnya oh ana wong muni aku sehat gak pipi jare ngono. Nah, jadi dia terpengaruh dengan kata-kata itu. Dan sebenarnya bukan masuk ke tatoyur itu saja, dimasukkan ke tatoyur juga boleh, tatoyur yang dibolehkan mau, yakni kata-kata yang baik. Cuma bukan itu saja masuknya apa kata-kata yang baik itu adalah doa gitu loh. Nah, jadi masuknya kok iku doa, mulane omongan apik iku donga. Mulane setiap kata yang terucap dalam mulut kita harus perkataan yang baik, jangan sampai perkataan yang buruk ya. Rawahul Bukhari wa Muslim nggih. Wallahu taala alam tok sakmene mawon nggih. Wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.